Документсене юсасси, вӗсемпе паллашасси, спектакльпе ҫӗнӗ фильм сыпӑкӗсене курасси. Чӑваш Енре Архиври каҫ акци иртрӗ. Кӑҫал вӑл ҫиччӗмӗш хут иртет. Республикӑри архивсем кӑҫал ӑна паллӑ ентешсен ҫулталӑкне Вырӑс драма театрӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Истори, йӑла-йӗрке, ҫынсем. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗн акцийӗ шӑпах ҫак ятпа иртрӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе хӗрне халалласа кунта ятарлӑ лапам йӗркеленӗ. Чиркӳсенчи метрика кӗнекисемпе усӑ курса стенд хатӗрленӗ. Метрика кӗнекисенче ҫын хӑҫан ҫуралнӑ тата ӑна хӑҫан тӗне кӗртнине кӑтартса панӑ тата унӑн ашшӗпе амӑшӗ камне ҫырса панӑ тата вӗсен хреснашшӗпе хреснамӑш кам пулнисене кӑтартса панӑ. Метрика кӗнекинченех эпир Тани Юн пирки пӗлетпӗр. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси Етӗрне уесӗнчи Чурпай ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑвашкино трестне ӗҫе илнине ҫирӗплетекен хута тишкерме пулать кунта. Пирӗн архивра ҫав тери нумай документсем, тӗрӗ докуменчӗсем те пур, эскизсем те пур пирӗн. Вот ҫав эскизсенчен илнӗ тӗрӗ ҫакӑ. Тур кӗтессине ҫакмалли тӗрӗ пулчӗ вӑл, Турӑ алшӑлли пулчӗ вӑл. Тӗрлеме вӗренме ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлет. Тухьяпа хушпу хатӗрлес вӑрттӑнлӑхсене те уҫса пачӗҫ кунта. Акцие Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Петр Пупин та хутшӑнчӗ. Вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Унӑн кӳлеписем Раҫҫейре кӑна мар, ют ҫӗршыври музейсенче те упранаҫҫӗ. Чӑваш Республикин хальхи историн патшалӑх архивӗнче тӗрлӗ станцисем пур. Сӑмахран, театрсене халалланӑ станцине кӗме ятарлӑ билет туянмалла. Акӑ ман билет пур. Эппин, эпӗ малалла каятӑп. Сцена ӑстисене халалланӑ курав тӗрлӗ документпа пуян. Вера Кузьмина, Геннадий Терентьев, Анна Руссова. Кашнинех архивра уйрӑм фонд упранать. Литература станцинче Петӗр Хусанкайӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗ пичет машинипе сӑвӑ ҫырать, саспах вуласа пӑхать. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Документсене юсама вӗренме те май пулчӗ архиври каҫра. Ӗҫе пурнӑҫлама чӑтӑмлӑхпа ӑсталӑх кирлӗ. Реставраци пулӑшнине эпир йӗтен вӑрринчен тунӑ хутне усӑ куратпӑр. Ҫавӑн пекех клей сӗрепӗр документ ҫине. Хамӑра кирлӗ размерпа каснӑ йӗтӗн варринчен тунӑ хутне ҫыпӑҫтаратпӑр. Ятарлӑ хут документа ҫирӗплетет, ҫырнӑ текст та аван курӑнать. Архиври каҫ «Самана паттӑрӗсем» документлӑ фильмпа вӗҫленчӗ. Чӑваш кино тата электронлӑ документсен архивӗнче вырӑс драма театрӗн каҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта театр 100 ҫул тултарни тӗп вырӑнта. Ҫакна халалласа ӗнтӗ эпир паян тӗрлӗ выставкӑсем те йӗркелерӗмӗр. Вӗсенчен чи паллисенчен пӗри ӗнтӗ вӑл эпир 2019 ҫултанпа интервьюсем ҫырса хатӗрленӗ дисксем. Вырӑс драма театрӗн ҫавра ҫулне халалланӑ ятарлӑ ярӑм та хатӗрленӗ архив ӗҫченӗсем. Акцие хутшӑнакансен киноуправӑшпа паллашма май пулчӗ. Унта 11 пин ытла пленка упранать. Срок хранения такой кинопленки у нас где-то примерно 100 лет. Черно-белая, цветная 50-60 лет. Архиври каҫ акци республикӑра пурӑнакансене тӑван халӑх, Чӑваш Ен историне тӗплӗнрех пӗлме, архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май парать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.